pada makkateri-teringeng, dan ternyata terbukti 3 bulan kemudian Nabi meninggal dunia. Gangkanna makkeda to panritata, iyanaro saba'na iyaro iza jaa riasengngi surah At-Taudi', surah perpisahan. Nah, engka agguru maraja kuhe. Aga iyaro? Iyaro denre Ibnu Abbas, itanaiye ri Pangulutta Umar, adalah seorang anak kecil. Tapi ternyata iyaro werekkadana mainge' maneng tomatoae nataro. Karenanya itu memberi isyarat, agguru kuhe, "Unzur ma qala, wala tanzur man, wala tanzur man qala." Itai nabicarai, aja' muitai mabbicarai. Unzur ma qala, wala tanzur man qala. Itai nabicarai, aja' muitai mabbicarai. Artinya apa? De' nawedding ipandang enteng padatta ripancaji. Nasaba' bisa jadi ana'-ana', tapi ternyata iyaro werekkadana malise'pi nabicaranna tomatoae. Tapi engka tomatoa, de'na riala tomatoa. Tapi assabarennami tomatoa, nasaba' mettami tuo ri lebo'na tanae. Gangkanna ini yang penting. Agguru maraja iyaro, "Unzur ma qala, wala tanzur man qala." Itai nabicarae, nennia aja' muitai mabbicarae. Pertanyaan berikutnya, iyaro Abdullah ibnu Abbas, mengapa dia mampu menjadi sahabat yang begitu dalam ilmunya? Agaro kira-kira saba'na iyaro Ibnu Abbas namaliu mappakkuro paddissengenna? Ternyata jawabannya ada dua. Makkeda to panritata, satu, iyaro Ibnu Abbas napoji makkutanae. Iyaro Ibnu Abbas, Abdullah Ibnu Abbas, memeng anana, nekia napoji makkutanae. Oleh karenanya, para santri Al-Qasimiyah, ananakku iya maneng, bila kalian ingin mudah mendapatkan ilmu, biasakan dirimu untuk bertanya. Kalau kalian ingin mendapatkan ilmu, maka biasakan dirimu bertanya. Sebab as-su'al miftahul ilmi. As-su'al miftahul ilmi. Bertanya itu adalah kuncinya ilmu. Oleh karenanya, jangan malu untuk bertanya, karena pastinya bertanya adalah salah satu bagian atau cara untuk mendapatkan ilmu. Kemudian yang kedua, iyaro Abdullah ibnu Abbas purai ibacangeng paddoangeng ri Nabitta. Abdullah ibnu Abbas ribacangengngi paddoangeng ri Nabitta. Namaraga carana Nabitta bacangngi paddoangeng? Menurut riwayat, icapu-capui ulunna ri Nabitta sambil ibacangeng paddoangeng. Pertanyaan, aga napaddoangenna ro Nabitta lokka ri pangulutta Abdullah ibnu Abbas? Sepanjang paddissengekku iya, iyaro uruntu'e ternyata engka dua riwayat rampei mengenai paddoangenna Nabitta lokka ri Abdullah ibnu Abbas. Gangkanna malaka kesimpulan makkeda, iyaro paddoangenna Nabitta makessing ribaca idi tomatoae, ibacangengngi ana'ta sambil icapu-capu ulunna. Bara kuaga nabbarakkaki wijatta iyaro paddoangenna Nabitta lokka ri Abdullah ibnu Abbas. Sekarang pertanyaan, aga paddoangenna Nabitta? Urampe denre, iyaro uruntu'e engka dua paddoangeng. Yang pertama, makkedai, "Allahumma faqqihhu fid dini wa 'allimhu ta'wila." Upakulingi, "Allahumma faqqihhu fid dini wa 'allimhu ta'wila." Upakulipi ciceng, pada itu napada-pada antenata. Ya. Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Bettuanna, Allahu